We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding.
Horas Madita Salutna, selamat tahun baru. Huriani Tuhata na hina holongan basan guarni Tuhata Yesus Kristus. Alaneng masuk ma parhalado do sudena makobasi di permungun pukul 10-on. Pinangina ma do hormat di hita salutna rim mahita jongjong. Hudul Mahita Saluhutna. Huriani Tuhata Tapujima Debata Ama Anakna Tuhan Yesus Kristus dohotod di Parbadia naung palwasok kita mamulus tahun 2020 naung salpui jalan naung mangaleho tahun 2020 sadaot tu kita sialani atas goar ni parhalado ni huriata pasahaton nami ma tuhita saluhutna selamat tau baru ma dihita saluhutna. Kami pe pasahaton nami do nang tuhamu saluhut parhalado nami selamat tahun baru malang dihamu. Debatado mual ni nasa pasu-pasu natajalo di bagasan ngulut taon tibuldo jahuba jala si pujion si tutu tung naso hadudua do hati bulon nai alani ita puji dohot tapasanga magoar ganupari goarna sahat rodi saliling-lilingna
Ikon barita hononmi pamanganku do puji-pujian di Jahoba. Jalan asa sibuk memuji guarna nabariai, roh di saleleng-lelengna. Jahoba do situkul sude akan naing tinggang, jala si pahehe sude akan atuki marroha. Mangaranap tuhodo aka mata nisa sudina. Jadi dilehoko tu nasida si panganon nasida ditiki nabi. Dibuka hodo tangamu, pasobu lomo ni rohani nasa namangulu. Nabonar do Jahoba di saluhut akadalanna, jala basa di bagasan saluhut jadi-jadianna. Mandok mauliate masude jadi-jadianmu tuho, ale Jahoba. Jala dipuji akan niasianmu doho. Marulupulup jala marlas ni roha mahita marsoba tu debata, tahobasi marohata marsaur tu mangihon hatana, atong tapauduk ma rohata, tapaloas ma debata mian di bagasan parsaurata di tikyon, mared de mahita. Nang saputan naburuki, o mahuku jitu haki, ai diramoti otokto, tondi kudo otadikon, ai diramoti otokto, tondi kudo otadikon. O Jesus, kasih roham, maian dengan ibasa, musenit konai maruon, dinasamu riam tokto, musenit konai maruon, dinasamu riam tokto. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goarni tod di porbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Audo Alpha, audo Omega, bonana dohot ujungna ninna Tuhani. Na adong dohot naung adong hian, dohot naro. Paragogo na sumurung. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale ama namin na di Banua Gijang, di bahin hodo anak kaholongan ni Roham, tutoro ni Patik, asa di palua akan na ginonggoman ni Patik, urupi mahami, asa dohot hami dapotan haluaw ni, jala asamian hami di bagasan harajaunmu, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamu mapati ni debata di minggu tahun naib baru sadarion imana tarsurat di sada raja-raja bidu 2 ayat 3 songonom ma natar surat disi jala radoti pangoloyon tu Jahoba di Batam asamar parange ho dia kadalanna laho mangaradoti akka patikna akka tonana akka uhumna dohot akka panedangionna
obar tunatar surat di bagasan patik ni si Musa. Asa marbisuk ho di sude si bahenomu dohot di sude na tinebak ni roham di si atong rap mangidogo ko mahita sian Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Huria nahina holongan tuat ta Yesus Kristus tamadohi tamandok moleate di debata naung pasu-pasuhon sada tahun nai baru di hita didongai ni do hita manalepuhon tahun naburuki memasuki tahun nai baruon gudang dona masa nata adopi di tahun nasalpui nunga mardosa hita maradopod debata dohot maradopod dongat jolma alani tapauduk bema jolo rohatta manguduk kod di bagasa rohatta mangido hasesani dosata ale jahuba debata amanamina asima roham dihami palabas roham mida pangalahonami di tahun nasalpui gokdo sahami ay jot hulau si hami patikmu dakuha holongi hami ho sian nasa rohanami dongan nami pe dang dosod diri nami hubain hami Asi maroham, sai marpakuati maroham di dosa nami. gudang dosa nami maradopok keluarga nami urak kolong rohanami mar saripe namarianak kod dohot marnatoras Asi maroham, sai marpamuati maroham di dosa nami. gudang dosa nami diulaun nami jot hami madibil sian asini roham Asi maroham, sai marpakuati maroham di dosa nami. gudang dosa nami maradopon na humaliak kami jot hami gabe partutuhan dinasida asi roham saya marpamuati maroham di dosa nami i sesa saluhut hage duhon nami alani anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin tabige mahata baga-baga taringot tu hasesani dosa
Songonon do hatani Jahoba, unak ho mabiar, ayau do siluluhon ho. Nungahu pola hujo guarmu, au napunaho. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Tabigema hatani debata turpuk niari minggu tahun naib barwon imana tersurat di Galatia biduopat mamuka siana ayat sada sahatu ayat pitu alayodo hudok saliling dakdana dupai paneani dang dia ibarna dohot anak somang atik pe ibana napuna sasudinai digonggoman ni akka pangaromoti dohot juara bagas doibana ro ditikin naung hian binuhul ni amanai songoni nang dihita dihadak danau kotai di parhatuban si sia-sia ni hasiangan dohita alai dung dapat gok ditikina disuruh debata ma anakna tubuh sian boru-boru ginom goman ni patiki asa ditobus akan naginonggoman ni patiki asa tajalo ruhut para maun alai ala anak hamu disuruh debata do tubegasan rohata tondi ni anak nai nama jauh-jauh aba ali amang dibaheni dang behatuban ho tung anak do alai molo anak laos panead do ho marhite siad debata ido sahatna martua do akan atumangion hatani debata jalan naupeopsa amin. Yesus horosai topong dihaposi rohanami nang kitau nambaruon ikon hodo donganami tanda hodo padani ibakasan mudarmi Taha tidak ko maha porsyaw tay songon nahina tidak ko nidong atas saha porsyaon disadok portibion rap mahita madok
au porsia di debata Jahuba, ido ama pargugo na sahatu dosan, na tumapalangi dohotano, au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jahuba na sasadai, imana tidumuan ni si Maria, na gabe-gabe siator di perbadia, andorang suhabubuan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do di bana hiau pinarsilang, na tuat tubanan toru dong ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul siamun debata Jahuba, amanai paraguko na sohatu dosani, di sima mayon na pamamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsia di tod di porbadia, jalanung sada huria na badia, huria hato pani halak Kristen akan na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu sogut daging halak nang mate, dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Nuaing sahama naning madokata parjuluma na may wakili ruas pinasahama tu inang nyonya siahan boru popos partikianon pinasaha tu abu. Horas madi hita salutna. Huriani tuhatta tapuji made bata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohon di parbadia naung paloson hita mamulus tahun 2020 naung salpui jalan naung mangalehon tahun 2021 ontu hita sialani atas guar ni ruas kami jongjong dison mengucapkan selamat tahun baru madihita saluhutna. Pada saat ini kami mohon maaf karena ada anak-anak juga yang mungkin harus kita bersama-sama berbahasa Indonesia. Kami ditunjuk barusan oleh Parhalado untuk menyampaikan salam tahun baru untuk kita semuanya. Pertama-tama kami sampaikan selamat memasuki tahun yang baru 2021, tahun yang penuh harapan untuk penyerahan kepada Allah Tuhan kita. Banyak hal yang sudah dilalui di tahun 2020, suka maupun duka, terhadap keluarga kita sendiri maupun kepada bangsa dan negara dan dunia ini. Siapa yang menyangka kalau di tahun 2020 kita akan mendapatkan suatu keadaan yang tidak pernah kita inginkan, yaitu merasakan pandemi COVID-19. Hal ini sangat mempengaruhi kehidupan kita, baik pribadi, berkeluarga, berbangsa, bertanah air, bahkan seluruh dunia. Berimbas kepada perekonomian dunia, bahkan banyak saudara-saudara kita yang harus kehilangan pekerjaan. Pendidikan harus diadakan dari rumah, pekerjaan juga banyak yang dilakukan dari rumah. Kita tidak bisa bertemu dengan banyak orang, bahkan kita dibatasi oleh usia.
Untuk kepada orang tua juga kita tidak bisa sebiasa mungkin untuk bertemu. Kita mempergunakan protokol kesehatan 3M. Tetapi Bapak Ibu, saudara-saudaraku semuanya, hal ini mengajarkan kepada kita untuk pola hidup kita yang harus diubah. Yang tadinya tidak biasa untuk mempergunakan alat komunikasi yang canggih, tiba-tiba terutama kepada kaum ibu, dia harus berepot ria untuk menguasai ponsel yang dipegangnya. Karena apa? Karena ia menjadi guru bagi anak-anaknya. Dia bertanggung jawab atas kepandaian daripada anak-anaknya untuk sebagai generasi penerus. Kepada seluruh kita juga jadi terbiasa untuk pola hidup bersih, menyediakan tempat-tempat untuk cuci tangan disertai dengan sabun dan lain-lainnya, hand sanitizer, bahkan hampir di setiap kantong tas tersedia hand sanitizer yang tadinya tidak pernah kita lakukan. Kepada orang tua, kita bertemu mereka, kita harus mempergunakan masker. Apakah kita memang sakit? Belum tentu. Tetapi kita menjaga diri kita dan juga orang-orang yang dihadapi. Terutama kepada orang tua dan anak-anak di bawah 15 tahun, sangat rentan untuk penyakit ini, virus ini. Tetapi apakah semua kita menjalankan itu? Belum tentu. Hampir sepertiga dari 100% masih meyakini virus ini tidak ada. Tetapi dengan banyaknya berjatuhan korban-korban, kita berharap kita bisa tahu untuk menegur, untuk mengingatkan orang-orang yang ada di hadapan kita apabila mereka tidak menjalankan protokol kesehatan. Kalau kita sudah mengingatkan, mereka pun juga tidak melakukan, jauhi. Karena apa? Karena kita harus melindungi diri dan keluarga kita semuanya. Bapak Ibu, ini adalah hal yang sangat tidak kita duga-duga, tetapi kita harus lalui. Katanya ini baru permulaan, belum kesudahan. Jadi apalagi beberapa waktu belakangan ini kita mendapatkan informasi tentang ada lagi jenis virus yang lebih ganas, yang lebih cepat lagi menyerang sendi-sendi tubuh. Apakah kita masih memikirkan bahwa itu tidak ada? Mari kita merenungi ini semuanya supaya kita bisa menjaga kesehatan. Kalaupun kita bisa hadir di dalam gereja ini, ingat bahwa kita bisa saja menjadi OTG atau orang tanpa gejala. Untuk itu, baiklah kita selalu memproteksi diri dengan apa yang sudah disampaikan oleh pemerintah. Tetapi jadikanlah Tuhan sebagai proteksi hidup kita dimanapun kita berada. Hal ini adalah tentang kehidupan kita pada tahun 2020 yang lalu, ketika kita merasakan hingga pada saat ini dan entah sampai kapan kita mendapatkan ini. Selanjutnya, dengan hormat kami sampaikan kepada pengurus gereja dimulai dari pimpinan tertinggi dan para halado semuanya. Kita patut mengucap syukur mereka juga di dalam keadaan sehat untuk mengayomi Huria Resort Bogor HKBP ini. Tetapi kami mohon karena keterbatasan pertemuan antara jemaat dan para halado, sehingga koordinasi mungkin satu dengan lainnya agak terhambat. Biarlah kuasa kasih Roh Kudus daripada Tuhan Yesus Kristus yang menaungi dari mulai uluan sampai para halado semuanya untuk bersatu hati, untuk mencapai satu kata di dalam mengayomi Huria, supaya kehidupan bergereja kita penuh dengan berkat. Kita boleh merasakan
ketidaksamaan persepsi, karena itulah di dalam perkumpulan suatu institusi. Tetapi kami berharap untuk tahun yang akan datang atau tahun ini dimulai pada hari ini, penguasaan diri, kebijaksanaan, santun menjadi bekal bagi kita semuanya di dalam kehidupan berorganisasi atau di dalam kehidupan bergereja ini. Kita boleh saling memaafkan satu dengan lainnya karena kita adalah just a human being atau manusia biasa yang tidak mungkin lepas dari kesalahan. Tugas kita adalah saling menegur, mengingatkan, mendukung supaya kehidupan bergereja kita penuh dengan berkat daripada Tuhan. Siapa yang mengetahui usia kita sampai kapan? Lalu kata Tuhan, berbuat baiklah hari ini seperti engkau besok akan mati. Maka ingatlah, tidak ada yang tahu sampai kapan usia kita, tapi berbuat baiklah kita seperti esok kita akan mati. Seterusnya, hanya iman percaya kita kepada Tuhan yang membawa kita sampai pada hari ini. Kita harapkan tahun ini adalah tahun penuh harapan. Tahun yang kita bisa perbuat terbaik untuk Tuhan dan untuk sesama kita. Pesan kami, tetaplah menjaga protokol kesehatan, 3M, memakai masker, mencuci tangan di air yang mengalir, dan juga menjaga jarak. Semoga Tuhan kita Yesus Kristus memberkati kita dimanapun kita berada, supaya kehidupan kita selalu di dalam berkat. Kepada Bapak Uluan dan semua para lado, tetap bertugas di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, supaya kami merasa terayomi tahun demi tahun. Terima kasih, Tuhan memberkati. Potima. Huria nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus. Horas damang dainang na poso bulung dohot sude na ibadah di Bagasta B. Hami parhalado HKBP Bogor pasahaton selamat tahun baru sada Januari 2020 sadama dihita saluhutna. Selamat tahun baru. Tamado hita madok mauliate tutu hatta perdinggan basai ati pegodang tabolus ta adopi akan masa ditikion ima kopi pandemi 10 sia alai holan ala asini rohani tu hatta doi bodo hita taripar tu tahun 2020 sadaon. Hami parhalado HKBP Bogor madok mauliate tu sude ruas ni huriatta ala boido mardalan program ni huriata ima pesta parolopolopon pesta ulang tahun 88 tahun gerejata sudenai holan alan ni asi dohot holong ni rohani Tuhatta doi dohot kerjasama ni antara hita jemaat antara sektor holan melalui OEA di sektor tabe boy mardalan program ni huriata. Mau lihat tema di pasahat hami tuhamu saluhutna. Tapasahat madirita tutuhatta asaboy taulahon hobar tulomoni rohana baen hasangapon digowarni tuhatta. Hami parhalado ni huriata mangido maaf di hahurangan nami laho melayani sude ruas songoni pertangyangan sektor nang kategorial punguan inahana
ama kegiatan sending nang nama dulu akan namar sahid dohona asing terlumobi ma dung adong pandemi COVID Corona 19 ano. Pelayanan tu ruas lansia nang tu sekolah minggu na ikon ibadah di Bagastabe melalui online. Masih holdo hami parhalado pajupang dohot da amang dainang dohot akka naposo bulung sekolah minggu alai sabar jala sukacita mahamu ibadah di Bagastabe. Amang inang na tua-tua ni aka sekolah minggu mau liate dohonon nami tuhamu ala gabe hamu ma guru sekolah minggu di Bagasta mandongani nasida melalui online. Binoto do manang nabwa kegiatan usaha ni AKGSM tarlumobi asa tertarik danaki ibadah online di Bagastabe. Mau liate ma di usaha ni GSM di lehot tuhata ma hahipason di nasida jalalam kreatif mabahen pelajaran melalui online. Jadi molo tunggodang kekurangan nami parhalado dan pelayanan nami turuas mangidoma mahami damang dainang naposo bulung lasdo roha marnida sude ruasta narotu bagasan joroni tuhat tahun ala diikuti hamudo pelayanan kopi pandemi sude memakai masker dan unang belupa hita nang di Bagastabe unang mamoloholan ro tu bagas joro tapake aka masker nang tu dia pehita keluar selalu tapake ma aka masker ingat 3M. Jadi molo tunggodang pe aka tangan di hita alai toktong do hita rap mamuji pasahaton hamuliateon tutu hata ala boido hita taripar tu tahun 2025 on. Tatanyakon ma asa hatop salpu COVID-10 siaon. Tangyang masih tangyangan mahita asa dilehon hahipason ni daging nang partodion dohot aka gajang ni umur 7 loanon. Jadi di pasu-pasu tuhata mahita sasudena di nama ngadopi tangan ningolu di tahun 2020 sadaon. Tuhata ma mamasu-masu hita horas madihita saluhutna. Dameni debata na sumurung sias saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamu amanami, inanami, nang akan daposo bulung, hatani debata, mamakulingi hita ima di jamita bona tahun nai baru 2020 sada naung pinatomu-tomu ni iduk ni huriata hakabipi
imana tersurat di opat Musa bidu onom mamuka sian ayat 22 sahat rodi ayat 27 hujahama di tonga-tongata tapayuti hutma di bagasan rohat tabi dungi romu sema hatani jahuba tusi Musa songonon patol hasma hatakon tusi Aron dohot tuaka anak nei ikon songonodo dohonomu tuhalak Israel laho mamasu-masu nasida sai di pasu-pasu jala diramoti jahuba maho disodakon jahuba mabuhina tuho jala asi rohana midaho didopakon jahuba mabuhina tuho jala di pasaorhom madame tutodim ikosongonima apehonon nasida goarhu manang goar ni jahuba tuhalak Israel asa ahu mamasu-masu nasida olak nido sahatna hujahama hatorangan ni jami taon ima napinatomu-tomu ni opuye purus pendeta Dr. Robinson butar-butar hamua kadongan ganup ruas ni huria Kristen Batak Protestan nahina holongan di ganup ingana di Indonesia nang diduru ni Indonesia di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus luas hamu majoloau atas goar ni sudi parhubas ni huriata di hatopan doho di distrik songoni nang diakar resot huria pos-pos pekabaran Injil dohot lembaga ni huriata ima aka partohonan nagok tiki dohot partohonan nasogok tiki padohot aka parhalado naso partohonan disadok huriata makubasi hamu dohot hataon dibona ni tahun 2020-on selamat tau baru ma di hamuna saluhutna horas tapuji ma debatata situlusadai na mangudut-ngudut tamar sada-sada boy hita tolhas sia tahun 2020 tu tahun nai baru 2020 sadaon tamado hita marlas ni roha dohot mamuji-muji debata pardenggan basai ayatik pebahat situtudo naduk-duk nata adupi dohot nata bulus songon akka na porsea di tahun 2020 sadai tarlumobi hinorhon ni pandemi COVID-10 sia na manusai nguluta serapdo ibana dohot hita ganupari tapasangap guarna ayatik peta adupi hinamaul ni ngulu-nguluon parsahiton hagugutan nang dohot habot ni roha saliling tahun satau bulu 2020 totongdo diramoti ditugu-tugu jala diparbadiai jala dipalua Tuhani hita tung holong nado marnida hita jolma natino panai disadok portibion enunga jupang be vaksin maralohon COVID-10 siai jala marusaha do pamaretata paadokon dohot masagi hossa tu sadok rakyat asa tung margugu pamatangta mangalo COVID-10 siai atik pedang taboto dope sadia liling nari
asa boy ris adong vaksini parsahulihonon ni aka bangso di Portibion. Tapuji magwarna ay daksaut be siap ponon ni COVID-10 siai hita. Dang dipasobbu ibana hita terus manaon tumatangis hira anak ni manuk naso mariduk. Jala tamata puji guarna ay diurupi do hita satia manahan uduk patupa opat emi dingulu nang ulauta songon sinosoan ni pamaretata tu hita imamar masker majaga jarak mamuri tangan yas dohot manulak marsaur dohot bahat colma manang patupa kerumunan arop doroha boy hita ganup ruas ni HKBP patupa opat emi jala mulubui gabe sitiruon diak kadongata saripe sabagas hobar jabu nang tuaka na humaliang tabi dalat tagabi pasu-pasu tu Portibion. Dung tapatupa dung tapuji tu hata siala ni padongenyon na tuhita di tahun 2020 manata mahita tujulu somaldo tapasukuton dibona ni ganup taon suku-sukun na mangihuton songo dia do ulaning nguluta marsasahalak di tahun 2020 sadaon songo dia mahita madalaton nguluta asaboi tadungdung natatahi dohot na niluluan jupang na jinalahan di tahun 2020 sadaon songo dia mahita kana porsea di Kristus Yesus namar saur di bagasan Huria Kristen Batak Protestan patupahon ulaun ni Huria di tahun 2020 sadaon di Tirket Hatopan distrik Resort Huria nang pos-pos pekabaran Injil songoninang di lembaga natahobasi di Hatopan nang diganup Huria nang dinguluta marsada-sada dohot na asing. Di tonga-tonga ni panukunion na songoni di bagasa sadarion hata ni debata na mamakulingi hita dang apala pangajarion manang soso-soso taringo tu dia ma si patu paota jala songo dia hita mangulu di taonon songon akar ruas ni HKBP nadinggan marsaur manidangi dohot marasini roha jaladang hatana na manguhumi hita namura madabu tu bagasad dosaon ia hatana tu hita sadarion alai apala hata pasu-pasu do di pasahat ibana tu hita di bagasan sadarion dina tapa adup-adup buhita tu ibana di bagasat tangyangta debata mual ni pasu-pasu ay apala debata mual ni pasu-pasui na mamasu-masu hita sadarion ido na makatai dohot hita sadarion jala mamasu-masu hita ay apala hata pasu-pasu pinasahat na tubangso na pinili nai marhite malim aron na juluido hatana tu hita sadarion hata pasu-pasu pinasahat ni malim aroni nungagabi hata pasu-pasu pinasahat ni debata tu hita ganup sudut na tumua dohot nau poso imahita na marsaur di HKBP na tahaholongi i huria ni Kristus Yesus pinajongjong na lubi 150 tahun na salpu dohot na pinarmudu-muduna sahat tu partikian digital dohot pandemik COVID-10 sia di tikion. Hata pasu-pasunai di pasahat tu hita di HKBP marhite na posona akapadita sai di pasu-pasu jala di ramoti jahuba maho di pasondakon jahuba mabuhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon jahuba mabuhina tuho jala di pasaorho madame tu todim.
dang tagamon solas rohatta, pirtodita, tabagugutta, hirasni rohatta, jala hirpas lakata, dung tabigi, tarimang-rimangi, tajakon, taauhon, tahaporseai, jala tahaposi, hata pasu-pasu ni Tuhani. Ganupdo hita salilingon, naung tarpasu-pasu, siala ni hata pasu-pasu, naung tajakon sian ibana, marhite aka naposona. Asalam takas di hita, tuatta na pinasupasu ni debata, sasada mual ni pasu-pasui. Denggaddo patorangon onomsa, hata pasu-pasunai tuhita ganup. Parjulu debata mamasu-masu hita, di bibil tei ia nahinakam ni hata pasu-pasu dang pijit, manang bukan sempit. Alai hibul sahibul-hibulna, komprehensif, holistik, jala integratif, manang memiliki partodion, psikologis, sinodangan na marragami, parsaoran, relasional, sosial, politik dohok na asing. Dohok do dihakam, hata pasu-pasui, pinopar, tersurat di Sada Musa 20 ayat 3. Pasu-pasui dohok do sinadongan, buita jaha di Sada Musa 24 ayat 35. Boi do pasu-pasui marhite tano, Sada Musa 40 ayat 3. Boi do pasu-pasui tatadda marhite hai pason, di 5 Musa 7 ayat 12, sahat rodi ayat 15. Alai dohok donang akana asing, naso hagwara kita dison, isarani habisuhon nang aka inovasi, kreativitas, dohot na asing. Alani i unang ma, tapapejek pasu-pasunay tuhita, alay jakom ma ditodim pasu-pasunay tuhita sadaryon, nang ditaonon nang dungidope. Unang uloy hamu pangatusion na papejek pasu-pasunay tuhamu, jakon halassomma, pujima ibana. Paduahon debata mangaramoti hita, marhite akka dalanna nabui doho nasubui atusata, adong marhite akka ha jamototta sadiri, adong marhite akka namangula di keamanan negarata, nang akka napatibo imunitas pamatangta, adong marhite akka nadiduru hatawota nang dipartikian digitalon, ramotan ni debatado hita taonon tarlumobi dipartikian dohot inganan na digohi akka ancaman na tarida dohot na sotarida di hita. Jakon jala halas somba pangaramotionna dingulum di taonon, boita patudus di pesalmen 10 ayat 1, sahat rodi ayat 12. Tangyangta diramoti matotong bangsota, maradupon akka sipartahi hajahaton, nanaing manggaori dohot manusai nguluni negarata. Patuluhon Jahoba pasodakon buhina tuhita ganup, nanidokna ima ibana sadiri pasodakon nadinggan, lasni roha marhite harorona sadiri na digobarhon marhite hata buhina, joddo hata pasodakon buhinaon digobarhon di bibil tai, di bagasan parnguluon natongon mangadupi hasusan hagugutan. Boita jaha di pesalmen 31 ayat 17, pesalmen 20 ayat 4, pesalmen 20 ayat 20. Di sima ro ibana paluahon, dang tagamon maluang uluta, sian akan nasongoni di taonon, alay tapapos marohata, na paluon na dohita, marhite na ibana sa diri ro paluahok kita. Ganup dora hita nunga makilalahoni, di palua maaka hitaon, dongata si solhota, sian sahit kopit 10 siai, nang sian ragam mara nanaing manusai nguluta. Paupaton, debata marasini roha midahita,
dang adong hita nalias sia dosa, naso marhagaleo, alai sadarion, marasini rohado ibana mida hita, dang dibalosson akka dosa nang hahurangatai di tahun nasalpui, di bagasan ulaun ni Yesus Kristusido, di patupa sasikop-sikopna, dang diuhum ibana hita sadarion, alai di asido. Palimahon debata maddopakon bohina tu hita, hata maddopakon patuduhon na ditongat-tongat tado ibana, ia hadir, molo ditundalhon ibana do bohina siak kita, Roma akka hasusan, tu tonga-tonga ni parngulota. Buita jaha di Pesalmen 10 ayat 2. Alai molo didopakon ibana, saut ma palumehononna, pasu-pasuna tu hita, tu keluargata, tu huriatta, nang tu tonga-tonga ni bangsota. Paunopon debata pasor hodame, di hata hebir di dok shalom, ima haluan nahibul, ima namalua sian mara, sian hajahaton, sian hapuguson na sumalin, dohot haluan na marhatigoran, damai yang adil. Ala songonido hape bagas na dohot bidang ni pasu-pasu ni debata na tajalo siat debata, diganup panobaon manang perminggota, di bagas joro dohot diinganan na asing, isarani parsikolan nang dijabu, ala so adong dope gedung gereja, dohot ala ni COVID-10 sia, macerikot hita di bona ni taonon, makamulatehon pasu-pasu ni debata, mangaramoti hita, sodang ni buhina, asini rohana nang damena. Jakom masadarion nang diari naroon di tahun 2020 sadon, topot totong ibana di bagasan permingguon, rap dohot akadongata saha prosyaon, ay disido ibana pasahaton pasu-pasuna, marhite-hite aka naposona. Unang gabi masohot hita, madohoti parsauran, panobaon tu ibana, di gereja secara terbatas, jala uduk tu protokoler kesehatan, nang dijabut tabi, ala di patupa pamaretata, pembatasan, parpunguan, di akka inganan parsauran ninatorob, ay disido hita majakon pasu-pasunai, siala ni namaragam sidalian, ay nang dipartikian kopi 10 sion, terbaik kita do mardongaton internetisasi, patupa ibadah online, live streaming, dohot akana asing, majakon pasu-pasuna, ay disido hita majakon pasu-pasuna, marhite aka naposona. Selamat tau baru madihita saluhuna, tabe mardongat tangiang, Huria Kristen Batak Protestan, Epurus HKBP, Pendeta Dr. Robinson Butar. Amanginang nungatung takas di bohali, hatani debata hita di mingguta sadarion, nama dok debatado mual ni nasa pasu-pasu di bagasan parngulota. Alani hatani debatama, napaposor rohata, na maggugui hok kita, dinamadalani tahun 2020 sadaon. Kita tidak tahu apa yang akan terjadi di tengah-tengah seluruh kehidupan kita, di tengah-tengah berbangsa, dan di tengah-tengah dunia ini. Untuk itu, kita hanya mengandalkan dan berkeyakinan hanya kepada Tuhan sajalah. Marilah kita serahkan seluruh kehidupan kita, seluruh sendi-sendi kehidupan kita, agar Tuhan selalu dengan kasih setianya menuntun, membimbing, dan menguatkan setiap perjalanan kehidupan kita. Tadi sudah disampaikan mewakili dari jemaat yang menyatakan tadi bahwa menurut para penelitian COVID-19
ini belum apa-apanya nanti dibandingkan COVID yang akan hadir. Lebih ganas dan lebih dahsyat lagi. Dan kalau kita baca Amanginang, pemberitaan yang disampaikan oleh Bill Gates, pendiri Microsoft, ia sependapat dengan apa yang dikatakan oleh Dirjen Badan Kesehatan Dunia atau WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, yang menyatakan bahwa pandemik COVID virus 19 ini bukanlah pandemik yang terakhir di muka bumi. Bukan pandemik COVID ini yang terakhir di muka bumi. Tapi menurut Bill Gates, jika dunia ini tidak segera mengatasi iklim dan kesejahteraan hewan, maka pandemik akan bisa terus berdatangan di tengah-tengah dunia. Jadi menurut penelitian mereka bahwa pandemik ini akibat karena ekosistem dunia telah terganggu, kehidupan hewan telah terganggu, sehingga mereka tidak bisa hidup normal dan dapat menimbulkan virus-virus yang bisa membahayakan seluruh ciptaan, apalagi membahayakan kita umat manusia. Untuk itu Amanginang, biarlah persoalan kita ini kita serahkan ke dalam tangan Tuhan saja, dan biarlah melalui para pemimpin kita, pemimpin bangsa kita, dan para pemimpin dunia ini dapat dengan segera mengatasi pergumulan kita bersama ini, agar pandemik yang akan timbul sesuai dengan yang sudah kita dengar, yang dapat meresahkan kita semua, bisa dapat secepatnya diatasi, minimal bahwa vaksin dapat diterima oleh seluruh manusia. Apapun virus yang datang itu, biarlah Tuhan juga memberikan kepintaran kepada orang-orang pilihannya untuk menemukan vaksin agar kita dapat mengalahkan imun tubuh kita, dapat menghadapi virus-virus yang akan datang, yang selalu mengganggu kehidupan kita. Dan biarlah firman Tuhan pada saat ini yang menyuarakan kepada kita bahwa Tuhanlah yang akan bersama-sama kita di dalam menjalani tahun baru 2021 ini. Biarlah tangannya yang kuat, yang selalu menopang dan menuntun seluruh kehidupan keluarga kita, kehidupan berbangsa, dan kehidupan dunia ini. Tuhan memberkati. Amin martangi yang mahita. Moliate rohanami diho Tuhan, nunga hujalohami hatam, mamuhali hami di ibadah di bonani tahun 2020 sadon. Napi nasahat ni amanami iduk ni huriam hakabipi na patorakot tuhami siakodo Tuhan mual ni pasu-pasu di bagasan parnguluan nami. Alani Tuhan pasu-pasu mangulu nami marhite saluhut akka ulaon nami, pasu-pasu parnguluan nami marhite na mangalehon hai pason, na mangalehon hinadinggan ni parnguluan dohot na mangalehon ragam miakalas ni roha di bagasan parngulon nami. Huboto kami Tuhan, dang margelok kami, molo holam mangasahon sian nasa hadirion nami, dohot gugu nami sadiri. Alai ikon marsigatung tuhodo kami hape, jalai kon hibul do kami, pasahaton diri nami, tutangammu nabadiai, ai mardonga tokodo, boy kami saluhuna, mangadupi akka namasa di tonga-tonga ni portibion nang di tonga-tonga ni parnguluan nami pe. Dumobi Tuhan dina humasu sahami alani pandemi COVID-10 sia namabay tarsonggot tami, tarsonggot portibion, marniae parnguluan nami, marniae pamatang nang haipason nami Tuhan.
nunga hubegi hami aka berita na masa, udang aka na marmatian merluat-luat alani sorop ni COVID-10 sion. Jala hubegi hami muse Tuhan, adong do piaka virus na jorbut sianon, naikon siadopan nami, alani naong terganggu ekosistem di natinopam. Hajahaton nami dui Tuhan, alani ulau ni hami hajol maud dui, alai marhite todim naing ma padinggaton saluhu ne Tuhan. Asa dinggam muse ekosistem, asa mabuat Tuhai pason, sehat sudi natinopamot Tuhan, lumobi na kami pe. Alai na marga Tuhan, ikokodo na madongani na mangurupi hami, dohok na manukuli hami, asa terbaik kami mengadupi sahit na rengion. Tuhan jala debata nami, tuhodo pasahaton nami, sude ruas ni ruhiam, aka na mekmet na magudang, rodi aka naung matua Tuhan, aka na suda gugu, ramotima saluhu na ruas ni huriam, kiringiri tangat-tangam manasida Tuhan, leho semangat, hai pason, do ragam kalas ni roha, di bagasa tahun 2020 sadon, sapala naung, di luas sohami bongot tu taonon, sepaloas mahami Tuhan, rap dohoto, laho madai, aka hinadinggan ni pasu-pasum, dohot las ni roha, di ngulu nami. Dakuboto hami Tuhan ahana naing masa, nanaing songgop, tu ganup parnguluon nami, ganup marsada-sada, marsaripe, nang ngulu ni huriam, dohok bangso nami nang portibion, alai marpos ni roha mahami tuho mahu panggogopo kami Tuhan, daging nang toddi nami saluhuna, pasu-pasu huriam, dinalaho patariason harajaumu, patariaso katam, patariason nang pasu-pasum Tuhan, tusudi akar ruas ni huriam, pakai mahami akan aposomon, gabe haboran ni pasu-pasum, jala pasu-pasu ma huriam hakabipi, naung pinilikmu Tuhan, nagabe manguluhon huriam di bagasan periode on, sian mulai opue purus, sekretaris jenderal, kadep koinonia, marturia dohok diakonia, nang sudi preses, naung pinabakikmu Tuhan, manguluhon sadok distrik di huriam HKBP, nang aka uluan ni huriam padita resot, nang aka pangula na fungsional Bibil Pro diakones dohot akana asing evangelis Tuhan, nang aka situa di tonga-tonga ni huriam, pakai mahami saluhu na Tuhan, lahu makubasi ho asa mardalan pakubasion nami hobar tulomo ni roham, marhabiara tuhodo hami Tuhan, unang pangasahok kami yan diri nami, habuyon nami, alai sudina pelayanan, nahu pahami, ni tonga-tonga ni huriam, mangasahoko mahami, jalan marhabiarat tuho, asabui Tuhan, dengan mardalan, pakubasion nami, di tonga-tonga ni huriam, hobar tua katohonan, na pinasahami, si patupon nami di huriam. Ali Tuhan marpos ni roha dohami tuho, nang dibagasat taunon, ramotammu pardalanion ni huriam, HKBP Buguron, asabui mardalan, hobar, tulomo ni roham. Mula bimahami satokin nai Tuhan, siat tonga-tonga ni bagas joromon, homa na mangaramoti hami, homa li Tuhan nama masu-masu hami. Di namar parsorak kami dohot aka, keluarga nami bi, aka dongan nami, aka todong nami, mulutu ngadong aka parjupangani Tuhan. Saya pasu-pasu mah, padao sorop ni COVID-10 sia, asa totok kami di bagasan hai pason nasyako. Pasu-pasu sudia karuas ni huriam, na mekmet, na di bagasan aka parsikolan, di perkuliahan, na ngaka di parkarijuan dope, homale Tuhan, na manggonggom saluhuna, akayanakon nami, asabui nasida bertumbuh di aka pendidikan, bertumbuh di moral, bertumbuh nasida Tuhan, di aka parkarijuan nape,
Alanunga dituduho nasida tagan di paujako ngulu nasida di Portibion. Nang homa na mga ramoti, sudia karuas ni huriam na sudah gugu, leho kesabaran, leho semangat, lumobi Tuhan, tiur ni haporsiaw di nasida, asa totong nasida marpaku sadean, jala tetap diingot nasida, pasahatot dirina tutangamu nabadiyai. Asiroham om matangi yang pangiduan nami, nahusobahok kami, holan marhiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus, si Pangulu jala si hokopami. Amin. Marede mahita muse, laos tapasahat ma piliata. Saya naik rima hita jongjong. Hodo ali debata mual ni nasa pasu-pasu, gudang do pasu-pasum na hujalohami, na tau si halasonon nami, imamarhite akka panupakmu di ulau nami, di keluarga nami, di huriami, nang di negara nami. Lai los adongdo namasa nama bahen hami, sipata mabiar jala ganggu. Toktong do masa sori magui, ima pandemi COVID-19. Sahatu tikion,
suang songoni masado habuturon, masado na mga sabon gogo, jala masado lalo nang akka na haguarani, masado hapuguson, dohot na atura parani. Ale Tuhan asi maroham, say salpuhom ma virus COVID-19 siak kami, jala padao ma akka parmaraan sian keluarga, sian huriam, bangso dohot negara nami, jala lehom mahadameon, di sadok portibion. Pasu-pasu ma akka ulon nami, di bagasan satonon, asa mangalehon parbue natama, dihami dohot diho, asalas rohanami, jala marsangap guarmu di tonga-tonga nami. Di bagasan ngulu nai baru beta mahita mamulus tahun nai baruon, atong rapon Tuhan Yesus Kristus mahita, madalani tahun 2020 sadaon. Marete mahita. Jesus ayo rupiah tatangya koma peliata tua dupan ni debata, ale debata manami na di banua gijang, hodo haroroani saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasau libasa na mauliutus, upasat kami masyan na nilehom mitu hami, pilihan nami tuho, say jalo may gabiwap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajawmu, di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion, buhay marohanami, marhite-hite todim, asalam hutadahami, gudang ni silehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Nasana nilehon Ale Tuhan debata nasomar mula nasomar pasohotan, debata nama noktong rodi saliling ni lilingna, naso olu suda do angguak kataumu, jaladang mar parbulatan akka ariarim, alai jepek jala gabur salpu do taun nami, dohot ariari nami, nunga salpu muse sada taun sian ariari nami, alai dang salpu yang go asini roham, dibaheni hupuji hami ho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, ala ni godang niasini roham, na dipasahat ho, dibona ni taonon tuhami, mace gudang do denggan ni basam hujalo hami, manipat nasa taon nasalpui, jala huingot tami do sadarion, ope moliate marohanami tuho, ala di pangulu jala diramoti ho hami, dilehokosi panganon, dohot parulosod di hami, jala di pasu-pasu ho, na niulan ni tangan nami, akup ni dilehokodo hasonangan tulua nami, jala di palua hodo hami, sian parmaraan, jala di ramoti hodo hami, di hagugotan, toktong do dilehoko barita nauli, manodangi hami, asasanga hami paubahon rohanami, akup ni dilehokodo apul-apul tunamarsak, tunamatean, asa unang madili na sida, molo huingotami sude pabahenan nami, di taon naong salpui, na maila do hami nuaing maradupok ko, ala jut-jut magopo ari-ari nami,
dohot asini roham hubai kami. Ope bica di salpokon waing taun naung salpuisya kami. Salpuhom masude pabahenan nami na hurangi. Jala sesa sude dosa nami. Sai hukupi ma pabahenan nami na hurangi. Marhite-hite asini roham. Di bati hodo hami manipat na satauni. Jala di ida hodo dalan naso didahodo lan naso marparbue na dinggat di tonga-tonga nami. Say unang jolotaba, say pasobu mahami mangulu, ang giat marparbue na dinggak kami tujuluanon. Upar hatopot tami do sudi, asini roham, jala di bagasan haserepon, dohot uduk ni roha dohami nuaing, mangido tuho, say sahat tuho mahami sa sudina, say tugu-tugu, jala ramoti mahamion sudina, say tugu-tugu jala ramoti mahami, di bonan ni taonon, songoni ganu pari, asa pujion nami ho di taon naroon. Patuduhom maganu pari tu hami, dala si dalanan nami, dohot ulaon si ulaon nami, say pasu-pasu mahami, jupa marpungu di bagasmu, di parsikolaan, songoni dohot di bagas nami bi, say tupahi sudi parjamita, pangajari, dohot na paturehon na marsahit, songoni dohot na pinasahat tunasida, say ramoti ma na manggonggomi hami, tatak ma saluhut na tarsosak, na pugus, na dangol, na somarama, na nililian ni halak, unang loas na sida honarupa, alay patuduhom matuna sida asini roham, naso masohoti, asarap marlas ni roha hami, sugot di hasonangan, di labungmu, di inganan nahot, alan ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Aliaman nami na di Banua Gijang, say pinurbedia magowarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham, di Banua tongaon, songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan, na mardosa tuhami, una kami togihot tu pangunjunan, palua mahami, sian pangago. Mahamu di bagasat dami, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan de batata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala dipasorhom madamena tutodim. Amin. Shalom, jala selamat tahun baru matuhita saluhu namanginang. Ketika kita meninggalkan gereja ini, marilah kita tetap menjalankan protokoler kesehatan. Kita keluar Amanginang dengan tidak berdesak-desakan. Terima kasih.
di